Wieso? Hast du uns da hergebracht? Was hast du von dem Mädchen wollen? Das geht dir genau nichts an. Wo Ungerechtigkeit passiert, ist Sonnensäbel zur Stelle! Meinst du, du seist der Einzige, der sich kann teleportieren kann? Shit! Ich habe mehr erwartet.